on 69. aasta suvi. Siin olen ma 12 aastane. Ma tahan režissööriks saada. Aga sel suvel näen ma esimest korda meest, kes mu saatust muudab. Познакомьтесь, главный редактор эстонского рекламфильма Педо Уэма. During the same summer, this young film editor convinced the fish-faced Soviet-Estonian leadership that the only thing missing from achieving total bliss in Soviet Estonia was advertising. Well, they do it elsewhere, so why not here? И что сейчас у вас в плане? Сейчас планом поехать в Москву через пару часов. Там начинается всесоюзный семинар по теории и практике создания рекламных фильмов. And his cunning plan to conquer the whole Soviet Union came to pass. In a few years, Petu Studio basically took over the entire advertising market. See fenomen oli Petu Ojamaa geniaalsus. See mees oskas viia selle värgi kogu Nõukogude Liidu turule. Ta oli kõik võimas. Ta oli meeletult edukas, raha voolas ühest uksest sisse ja teisest uksest välja. Oponentki tundis minu meelest kohe, et selle mehega ei olegi mõtet üldse vaidlema hakata. Tal oli jah seda tõelist ameerikalikku self-made man. Siin võtteplatsil olen ma juba 21. Mul on valus. Aga ma olen õnnelik. Ma teen oma esimest filmi. Sellest peab saama läbilöök. Raha meil ei ole, sõbrad näitlevad. Kaamera on kooli oma ja meie iidoliks on Tarkovski. 3 aasta pärast oleme Cannes, teame me. Me oleme noored mässajad. Nõukogude Eesti underground. See on rock and roll. Teinekord teeme me peale paari õlut niisugust nalja. In a few years, Pedu Studio basically took over the entire advertising market. It produced several hundred commercials a year. They filmed by the Black Sea, in the Caucasus, Central Asia and Moscow. At the same time, the USSR was suffering more and more from a lack of everything. Shops were emptier and emptier, the queues longer than ever. People were already buying anything they could lay their hands on, so why advertise? Siis tekis selline tunne, et no milleks nad seda kanahakkleja reklaamivad, sest kui see müüki tuleb, see ostetakse niigi ära, et meil ei ole vaja seda ju seda reklaami. Liha, kana, kana, kana. The only Soviet advertising studio had a brilliantly simple business plan. Kõik toimis lihtsalt vastupidi sellepärast, et reklaamirahad olid firmades üle ja siis tuli need lihtsalt ära kulutada. Nii need reklaamid olid tihtsipäeval täiesti absurdsed. Ja siin nad on, kahekordse kaanega tarbeluuk, kuiv käimlatele. Reklaamiti kaupa, mida nii kui nii saada ei olnud, aga reklaamiti ka asju, mida ei olnud maa peal olemas. Helikopteri tehas sunniti tegema siis laiatarbe kaupu. Vennad olid siis teinud katamaraani sellest, et see kes alumiinium torudes kokku. Seda ei olnud võimalik ise kokku panna, seal sa võisid olla geenius, Nobeli preemia laureat, aga seda kokku ei pane. Ja loomulikult mitte kunagi neid tootma ei hakatud. Peedu autojuht tuli mulle järele, roosa Ameerika autoga. Pakkumine oli kuninglik, 2500 rubla. See oli sel ajal minu 2 aasta sissetulek. Oli vaja teha reklaamklipp kuivaine topsidele. Neid oli 15 ja nad käisid üksteise sisse. Aga poes ei müüda ju kakaod, rosinaid ja loorberit. Mis siis, ütles Peedu. Ma võtsin pakkumise vastu. Seda raha oli väga vaja. See klipi tegemise aeg Peedu juures oli üks kummalisemaid minu elus.